Bod glaw yn disgyn o'r awyr, rydyn ni'n buddsoddi llawer o egni, gwaith a chwys i gael bob diferyn o ddŵr ato chi. Mae dŵr yn adnodd hanfodol, sy'n chwarae rhan holl bwysig y mywydau pob un ohono ni bob dydd. Yn Dwr Cymru, ein gwaith yw sicrhau wrth i chi agor y tap bod gennych fynediad at ffynhonnell ddibynadwy o ddŵr o'r ansawdd gorau pan fydd ei angen. Mae'n adnodd gwerthfawr, yn adnodd mae angen i ni werthfawrogi a'i gadw fel ei fod ar gael i genedlaethau'r dyfodol. Mae'r rhan fwyaf o bobl Cymru'n defnyddio 150 litr o ddŵr y dydd, sef 75 poteliad fawr o bop. Ond mae'r rhai pethau syml y gallwch chi gwneud yn eich bywyd bob dydd fydd yn helpu i leihau faint o ddŵr ydych chi'n ei ddefnyddio. Enghraifft, gallai diffodd y tap pan fyddwch chi'n brwsio'ch dannedd ddwywaith y dydd arbed tua 24 litr, sef yr un faint ag 80 paned o dde. Neu gallech chi newid o gael bath i gael cawod ac arbed bron i 40 litr o ddŵr. A fe bai chi'n lleihau'ch amser yn y gawod i ddim ond 4 munud, fe allech chi arbed dŵr ac ynni, a fydd yn arbed arian i chi ar eich biliau cartref. Enghraifft, gall lleihau'ch amser yn y gawod o 10 munud i 4 munud arbed bron i 100 i'r cartref cyffredin ar ei bil dŵr blynyddol. Yn Dwr Cymru, rydyn ni'n cynnig cynnyrch defnyddiol am ddim drwy'r adnodd ffitrwydd dŵr ar ein gwefan. Enghraifft, mae'n pen cawod arbed dŵr sydd am ddim yn gallu lleihau'r llif heb leihau pwysedd eich dŵr, gan arbed dŵr i chi heb effeithio ar eich profiad yn y gawod, a bydd amserydd cawod yn eich helpu i gadw llygad ar y munudau. Os ydych chi'n mwynhau torchi llewis yn yr ardd, beth am ddefnyddio can dyfrio i roi dŵr i'ch planhigion? Neu'n well fyth, defnyddio'ch gasgen ddŵr i gasglu dŵr glaw trwy'r tymor gwlyb a defnyddio'r dŵr yn yr ardd yn ystod y misoedd sychach, neu i olchi'ch car. Mae ganddo ni hefyd chwistrellydd pibell dŵr am ddim sy'n helpu i reoli llif y dŵr o bebellau ac felly'n lleihau gwastraff. Gall defnyddio powlen olchi llestri neu blwg yn y sinc wrth olchi llestri, haneri faint o ddŵr ydych chi'n ei ddefnyddio. Os byddwch chi'n golchi ffrwythau a llysiau yn y sinc, neu'n aros eich dŵr tap gynhesu, defnyddiwch bowlen i ddal y dŵr, fel nad yw'n cael ei wastraffu. Bydd hwn yn wych i ddyfrio'ch planhigion hefyd. Mae ganddo ni awyrydd tap am ddim, fydd yn helpu i reoli faint o ddŵr sy'n cael ei ryddhau o'ch tapiau. Fyddwch chi ddim yn sylweddoli fod yno hyd yn oed, a bydd yn lleihau'ch defnydd o ddŵr hyd at 50%. Os byddwch chi'n defnyddio peiriant golchi dillad neu beiriant golchi llestri, gnewch yn siŵr i bod yn llawn cyn ei troi ymlaen, a defnyddiwch y gosodiad economaidd. Bydd hyn yn helpu i arbed dŵr ynni ac arian. Dŵr o ansawdd, fel y dŵr sy'n dod allan o'ch tapiau, yw'r dŵr sy'n cael ei ddefnyddio yn system eich toiled. Os oes gennych doiled a botwm fflysio deol, peidiwch â defnyddio'r botwm mawr heblaw pan fydd angen. Ar gyfer toiledau mwy gydag un fflysh, gallwn darparu bag arbed fflysh am ddim, sy'n arbed 1.2 litr o ddŵr bob tro. Yn ogystal â rhoi cynnyrch am ddim, gall'n tîm cartref helpu i atgyweirio unrhyw doiledau sy'n gollwng, yn rhad ac am ddim. Os oes angen ein cymorth arnoch, cysylltwch â ni, a fe wnaeth un o'n plymwyr eich helpu gyda'r gwaith atgyweirio. Drwy ddilyn yr awgrymiadau syml yma, gallwn ni gyd wneud newidiadau bach fydd yn gwneud gwahaniaeth mawr, gan weithio gyda'n gilydd i arbed dŵr a diogelu yn amgylchedd hardd, ar gyfer nawr a chenedlaethau'r dyfodol. Gallai'n cydweithwyr cyfeillgar o Dwr Cymru argymell pa gynnyrch ac awgrymiadau sydd fwyaf buddiol i chi, ac efallai y gallen nhw hyd yn oed eich helpu i'w gosod. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i dwrcymru.com/cartref.